tona sharigam haino hailam sogo ani katal blog doro tabok lek rukzak no botong thogya ni bagai la tamajani no to hala siring siring hala para legro ne okha laibo para bo borok kori siring siring biang se kamai thaka samia matri yang tia to to iha sui tongona asukjak halai pini kandara nang tabok asung nai soi kare joni ani blog video na pai ha ta lai titi ma sai phunu ha uyo titi lai ani parang lani bihi to ya suita sopor lai to asung zoma khala su lai de mobile camera sik to handi ani display sense khaya gani display lai ong sak ong ta ba sang ya ta ba sang sopor lai to nai hoga de silik wak sapo mo ekdom beta sarwain ta balai muiba sakri thomro bor bogri salai ba thowo iro to bana jotto mis bana botong ekdom motomo bana musrok su salai phando basa legru tu teiro bongdor pha bana phina tirani hnai sili bor bokse dor beta sain to bising thomro phaya talai ar kya phabri masang makhlai khata teija khlai biar hanlai ding ba saksa hadi da hadi guys ta boleh guri phayai hati thainai ready ongsa boror hani hati nalai siri 3 nombor bazar tongo mukhuk rongni hati mo bazar sira thanai thani bai ta bol ready ongsa ta ba ni sala ready holai ang ta thanai lai no share kari nai tong ni ani vlog video na ta bo hati thanai cycle kai tongo thai tongo kari bagan 3 nombor thanai seng bagan sing sing dekha makhra to bagan sing sing lam nai di kum dia nam mo kuri ha nam kasi tang dia nam itu yo ha siliti nomor hati seng siang tiap bakama kolas bakama sumbar ba bৃহস্পতি bar kolas bakama budbar halai sini beka stol bazar halai shonibar halai seng 3 nombor mukhak khati seng kama paisa guys tabok khati khlani hnai ekdom bazar miliani solo tini naiti ekdom borokom tabok yang dogan tabang hati khlai hnai paisa blog khlai naidi yang taba hanthai mono miti sa dogan nalai stelan cosmiti dogan no ong yai ra lama galang nale ang tabok kutai lai tongo bijabutla Chandrakala lazak fast on pore la hasingra lai tongo ang tabo bijabut chui tongo yang tia phai sapai maha moi kerei lai tamal ha moi tu bor phindala ha hakutisa phindala ha on pore mahase kaiya lai ba lai sugai tabo no thanai la ani tini ni blog video sugjara jotobo gam kerung tongdi jaja lai like share subscribe comment khani ta blog di jotono tata